Hey, khane sondeleni nantsi indaba enkulu siyibona kwi-preview ka-season 8 episode 7 kaThando Nesithembu. Umayini nanko sithulela esinye isigaxa endingakhange ndasilindela. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke bethinane siyayazi utata uMsamseleku usivezele uba umayeni akekho phaa kwaMseleku ukokwabo, and ke wabesithi uba uba nento yothi xa bexabene apakishe into zakhe agoduke ashiye nabantwana. So nangoku ke ku-episode 4 bebebukele i-final episode kaThando Nesithembu season 7, umayini besuka kowabo. Nayo into eyenzekayo ke ngoku siyabona utata uMsamseleku ekunye nomayeni ngathi bakwidina. Now umayeni khangavele ke ku-episode 6 no-episode 5. So uthi ke umayeni utata uMsamseleku zange amncedise umntanakhe etyiswe ipoison. Utata uMsamseleku ke ukuyena uthi ingxaki mayeni utyhola abantu. Uthi umayeni ingxaki nantso yileyo, wena zange undincede okanye undifumanele isolution kuloo nto leyo. So umayeni uveza uba omnye wabantwana bakhe watyiswa ipoison, uthi akayazi uba wayifumana njani loo poison. Utata uMsamseleku ke ngoku uthi umayeni utyhola abantu, meaning umayeni inoba mhlawumbi ucinga uba umntanakhe watyiswa ipoison ngomnye wamakhosikazi katata uMsamseleku. Yho, hayi sisigaxa le. Phofu utata uMsamseleku yena kuqala ku-season 7 ngulo watyhola amakhosikazi akhe ngokuthakatha esithi hayi abapholanga abo, especially le nto kukho le nto uba ezawuthatha uwife number 5 ento ongafunwayo. Bayakhafula walinganisa bababhizi up and down, bahamba abantu basebenzisa amayeza kuba besilwa le nto efuna uthatha unkosikazi wesihlanu. Sonke kudala si-curious uba umayeni yintoni lingaka, kwenzeka ntoni ude wamka emzumbe, yintoni lingakacabani uba uxabene ngayo namanye amakhosikazi. So ke enye yezo zinto yile ayithethayo mayeni edibene nepoison phakathi. Andiyazi ukuba yinto yanini kwaye ngomphi lo mntana kwabantwana bakhe. Into yoba sayiva kakuhle ke ngoku ku-episode 7 kaThando Nesithembu ozawudlala ngomso. Yeyi, bethunani kunzima esithenjini, kunzima kwisithembu. And nayazi ke kwisithembu kuba khona into zothakatha, kodwa noko ke ngokule yepoison ingathi ithanda uba nkulu noko. Akuzophinde kuthiwe umayeni udelulu bethunani, akuzophinde kuthiwe udelusional. Hayi noko nam ngoku inayo indawo endikrokrisayo. Andithi bethunani uba umntu akanomtyisa omnye ityhefu, kodwa hayi ingathi ithanda uba ngaphaya. Hayi khanikhe nitsho nani ndifuna uva nithini ngayo yonke le nto ndiyithetha apha kule video. Mamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Bye.